seipe, kavan choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, nahung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsang phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka nao boipu, ka chanu hi hung pe tange. Ka lungthim u sunga theisin, hin bol hih in, hin lungset in, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsang phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. Pakai nacha hi akineina a hin panpi jing in. Christian insung nomtah hihen, vangam sotna lampi hihen, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchi tan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsang phat lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka chinu nei, che tang kate, kei nei dingin. Ka toi don lai lulheh jongle, na thu hi nel nel pong kate, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchi nge he no. Jesu vahchoina saute. Lungtheisel in na ngaitah in. Lamhah khobul kol le tol a. Kikoppi le changthatna jong. Jesu vahchoina saute. Lungtheisel in na ngaitah in. Setbohna le phattheina jong. Lungtheisel in na ngaitah in. Tilou le kihol a jong, iti chun gam le chulung jong le, ichan a, pate ho, Pathen in damna eipeh uva, aum cheng, apang thei cheng cheng in, tuni tina dinga, phat kahin do thei tah jeh uvin, amasapen tah in Pathen thangvahna ipeh u ahi. Tuni, kimanchahna ho chomcha tin, simdohna nei ding, chanu, Heineicham Chongboi, hahdohna le vangphatna maicham. Anikho chu 27 December 2023 Wednesday ahin, aphat chu pung 10:30 kiti in, kan phat chu hung gei ta jongle, tua chu in chi tam ding tin, vaihom ni chu keima kahi tan, vahchoila houbung na number 4, Vo Pathen chungnung ti chu ana kihol uvin lang. Pate ho hahdohna ding in, Pu Thengkholal Gambih, ME Chairman ni tin. Lemna thusei, Pu Seingam Haokip, insung mi upa Pu Ding, Chioting le maicham semphat, insung mi nu, Lalmunghi S Thangnong, BYD ni tin. Chioting, recommendation simdoh phat chu Houbung Secretary a kona ding, chule kichai chai le Minister pa, Pastor Seiboi ama hung ding, chule, Chioting le vahchoila, Ngahkimneo, chule kichai teng houlimna phat, ni teng houlimna phat hi, Pute, ni tin insung mi, Chioting le Gambih, chule houbung, chang chu hung che ding, chule, kipa thuseina hi bepa hung ding, thangvahna la hung ding, hiche kah a chu program, alou thei louva, ijep be man le ikhel ding ti tuin, la chu imu uva ahile, abonchan Pathen jana hi ding lou te masa pom te. Program anung lama chun ana um ding te, chu. Chagate, gentheite Pakai nasep. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Namite hichemo a phung jong kahi. Kachate, kalhon nangai hite. Thupi a thilpha bol nalungsun nei poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudong jing ho hi. Tua huhhingna aum theina diuva. Iti kati diu ham, tu hen lang. Amen. Namti thima pon soh a pon kipah hen. Chungnung pena Pathen loupina hihen. Leitunga kipahte chunga chamleng hen. Hosanna, samin lang sangin. Sumna ka dam ta le chun, Pathen nao gamsung, ka nam sung u, gal a tu nei jing u jong le. Tunia, hitabang kin loupi khat bol doh theina dinga, alang alanga insung mite ho, kiphatsah banga, nikho le phat ahin tep te ho, nangin phatthei neiboh peh uva. Tu phat tah jong, amun le aphat tah tong thei ding le, phat te ho, pan thei dinga nangin phat phat neipeh jal uvin, ka kipah uvin, Hallelujah tin namin kahin thangvah ahi. Mihem kahiuvin, kahung kilamkai na diu ahin. Vaihomtu ahin, chule, tuni kin thempu ilahpeh diu na lhachapu jong, na Lhagao Theng in dinpeh in lang. Ahung kikhom, sah le langa u le nao te ho, houbung mite ho jouse jong Pakai. Hiche phat kaman kha sung seuva hi, keiho lah a kon hihen lang, mit a mu theilou, san thei bol theina a kon hihen lang. Ipi hijongle ti ho jouse program boina thei jouse kahung len tah nei khan uva. Phat te ho hi, apat a pat sa chai chan geiya, kitup geiya cha neimansah diuvin, napanpina kahin thum in ahi. Mihem bol theina imacha aumpon, kama kho diu jong second khat jong kama jou pouvin, hijeh chun tunin, hitabang phat pha neipeh na ho kipa thu seiyin, ka phat ho jouse na Lhagao in neipui un tin, Hatchungnung ka Pakai deitah Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Lemna thusei, Pu Seingam Haokip insung mi upa ama phat pu tauve. Kipa umin, date 3 May nia pat a iboina ho chu iga gel a hile, tuni nikho hi mu ding koiman nagel pha poi. Changjang hi kilom lou hi hin, Pathen phatna kidang in tuni hin, hitabang igel pha lou beh uvin, kin loupi tah imang thei tauvin ahile, phat masa penpen in Pathen kahin thangvah in ahi. Ani chan le hin, hitobang kin loupi tah aumdoh theina dinga ahilou ahile, nung le ma kaimatna dinga, hinkho theng hi manga, kitup keicha Pathen gige a hinkho hin mang naote ni adei in, nungah Chongboi le Mangneo chunga hin kipa thu kahin sei masa kit in ahi. Chule, imacha hi hijongle tuni kin a dinga upa te hin min pha insung mi ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tuni kin subul hina dinga phat man tamtah hin kai kei jeh le vei a kona hung kalsong a dia, anikho dia minister dinga ana kitem, pastor pu ahin, chuteng atoh khompi gam mi lamkai ho ahin, pute ho ahin, insung mi u le nao, nu le pa, gol le pai, koi kiti louva, tuni nikho a hiche kin ngailou hung kalsong ho jouse nabonchauvin, insung mi ho jouse thakhat in salam kahin pe u ahi. Lemna sangpen kahin pe u toh kilhon in keima thuseina, lemna thuseina hiche kah chu hintin. Ahin, lemna thusei dinga ikikoi hi achunga bel a nung keima konin kahin phat jong kipe ve nom in. Tohna jong jao mai thei ahilou ahile, ipi pen kahin kibel a, phat kahin kilah be ahi. Tuni hin khocha ko kihi in, lhasam tah a kimanchah u hijeh chun thil jouse hi alhasam mama jengin, namu hi kahi jeng uvin. Pute ho ahin, insung mi hin, koi koi jong, atouna ding lom lom a phat chang, touna mun kopi ding jong kaum pouvin. Reception akilhasam mama in. Thil ho jouse nana hetthem uva, nei ngaidam them them diuvin amasapen in ngaidam kahin thum masa kit in ahi. Tuni hin, mi upa tia ahile, mipi hon igel diu a chu, alen alen, athao athao, jao tah, ginum tah, khat hung dingdoh le kilom tah ahi. Ahinla, ipi ti hidem mi upa tia ahile, akithai mangmo, akichon mangmo, thu lah lou ho khat hi upa pang toh akikilou lou jeng ahile. Akoi insung, koi phung sung, thakhat akisoh gen jeng. Upa hon hahsat dan chu hin, chuteng le kei hi athengsel a sei dinga chu upa tahbeh pa kahi poi. Substitution number 2 kahi nalai in ahi. Vangset jeh kidem khat a hi upa pa hi tunia eiho lah lha thei lou. Kol langa um ahin, aban pa beh chu um hen lang hile aman lah kit, ama jong kol lang mama um kit in. Kin le dong hi che lha thei lou jeh in, tunia hi amani dinmun kahin lah ahin, kei hi upa tahbeh kahi poi ti ahi. Seisao be kit leng, keiho hi, Pu Haokip insunga Pu Manghung inkon kahiuvin, Pu Manghung sunga jong chu Pu Lunto inkon kahi kit uvin. Lonpi insung kon kahiuvin. Lonpi insunga kona keiho hi Khosangte tin ikihe uvin ahi. Khosangte hi kahung kondoh nau, Lonpi a pat a kahung kondoh nau, kahung ki-inchon nau, kapu min chu hile Pu Goukan ahin. Pu Goukan hin chapa khat seh, Pu Neichong ana hingin. Pu Neichong chun chapa ni ana hing kit in. Pu Kamlet toh Pu Kamlim ahin. Pu Kamlet atahpa chilhah chu keiho kahung hiuvin. Pu Kamlet chilhah, Pu Kamlim chilhah anaopa chu hile Khanrol te ahi kit uvin. Tuni hin Khanrol te jong chilai ding ana kitim uvin ahin, vangset jeh kit ham, vangphat jeh kit ham, khatvei langa ana mol lem Rambo chu ama jong tuni kin chaina ding ahi jeh in ahung thei tapouvin. Molhoi pa jah chun nang beh chilai nahung ding ahi kati le, ka phone le jou na chun kadam poi ti kit ama hung thei kit tapon. Hichu keiho insung umdan kahin sei ahin. Keiho hi, tuni kin neite kiti le, keiho insung hi khang kiphasam te kahi jeh u chun, veleu chun ahan dang namu lou diu ahi. Thusei ding ahan kakimeh teng kakimeh mo kei jeh uvin, dongma nai hi chapang le chapang kilamkai kaum u ahi jeh hin, ahing lel alhasam ngansen ahin. Kin thupi tah a kinei le hin, iti ham, lunghem nan kiti mi, nahmul jong athip jen jun jing. Ahinla, tuni chun hitia chu kilhase nai khat ding chu kati poi. Lhasam pumpum a kahung kimanchah u hijeh chun kalhahsamna ho, kahinlona ho, mipin neina hethem in tin kahung taovin. Chule, tunia kilha ding nu Chongboi hi kei dinga kani hipouve. Akum in kei sangin dong hen lang kanaote hijongle, khankho thua chu kanaopate ahi. Kei koma sateng asei u hi naopate ahi. Ahin alen che dan a amaho hi, abon uva kanite kapate ngan ahi. Vangset ti ding, vangphat ti ding khat hin kei hi kapate kanite sang kana peng masa soh kei in. Seimang hin, Ngamlen hin, Paoneo hin, Hanei hin, Tongboi hin, abon a kanite kapate hi kei sang dong soh kei in. Amaho kiu se hi pon Khamrol le jam khat hin kanite kapate kei noiya hi soh kei in. Ahi ti hin bang khat hin mi kati loi jong um nan, kati lou loi jong um, pa kati loi jong, kati lou loi jong, kasanga dong hi kakou chavei gam tai. Ahi, hiche chu keihon insung dan themkhat kahin seidoh ahin. Chongboi hi kei sanga doma kani ahin, chuteng le, achung chun ama hi chanu te lah hin, numei khan chan chon chan khan khu hi adinsel in, kachanu hi la kaphat sei got ahipon, ama hi la mamo jui le thu jong ha seilou, mi khoto ahin. Khoto jeh hin, anu tobang bang ahi. Thangnom khosunga Pi Vahpha kiti le, Pi Vahpha chu agilou tama ti hi kaja kha naipon. Hiche tobang banga chu ama hi, anu tobang bang ahi. Anu kala kipu ahin, tuni hung kon te na vang mo phai kati nom in ahi. Chanu phatah khat na kilah diu ahin, chuteng le, keiho hin khosunga nungah ama bouseh kanei u ahin. Nungah khat seh kanei sunsun u le ka it penpen u kahin pe diu. Na vang mo phai. Ahin, mi koi tobang te khat chun, achanu kilhah ni le aphatna ngan ngan asei, asetna asei mong mong poi, asetna lhahsamna jong ipi ti ham khat in a-imang jin a, chuteng le pasal te leng agih tho leu in asoldoh jin, chuchu keiho insunga kabol nom poi ahi. Ka inkoten bol nom le bol hen, kei vang tobang chu kakam a kapohsah nom pon ahi. Mihem a perfect koima kium lou ahi. Achamkim koima kium lou ahin, kachanu hi akimsel tai kati nai hipoi. Kalung alhai nai, ichan ham khat numei hin anei nai kati chu ahin, akimsel e kati ahipoi. Nangho insung hin tile nasetnau tampi um ding ahi. Ahi, nangailut lou hijeh in alhahsamna lai chun nakivet them uvin lang, nakidom them diu ahi, tin kei vang chun kanaonu hi kalung alhai nai kati ahi. Hichu ahin, kangailut lheh a kakhohsah lheh vang hin kanaonu hi kei a kon peh ding imacha kanei poi, kalung alhai e, kakipah e, mipha ahi kati kavang peh ding kanei pon ahi, tunia kilhah nikho mi achihna dingin thil neokhat kape nom, hiche chu a u nu in hung pe intin, chujong teng le, kei phat achai ngai pai pai tante. Phat aban a chal pen jong tin, chi masangin chun, Miss, akitoi kit dam, kagel dan in, tuni Kimneinu jong hin houlimna phat khat na le ti hi, kiboi le ti hi kasei nom ahin. Chi ajeh chu mihem hin, ihinkho sunga hin, hetthei in, phat thum akinei in, ipen nikho ahin, ijinei ding nikho ahin, chujou teng le ithi ni ahin. Pen ni le thi ni hin thu kisei thei pon na. Hichu ithi thum nikho hi, neokhat beh Pathen angsunga kipa thu jong sei thei ahi ti chu, kahin sei in tin, hitia chu aman jong phat ajo minister Samson pa hi insung minu ama in ani kila le kipa um inte. Pathen lungset ichan uvin. Athi ding dinmun in mihem tamtah um in. Pathen in ataona ho sangin, iphat te ho, katecha a lama imu thei ho hi, Pathen a kon ahi ti ihe uvin. Tuni hin, kei in thu sei thei lang tamtah kasei thei hi. Ahivangin la thusei ngai hi le, ahi beh cha kasei ho hi kagel thei pon. Kahin sei ngel ngel a chun sot tah kasei ding. Hicha chu aban ban a kahin sui le khun. Kalung a chima kan sei phat le, sei ding kan he le hi. Adang dang ho chu, mi upa, thu hin sei pa lungthim ahi seh tan. Pathen phatthei bohna jal a Pathen Jehovah eipeh chate hi pasal thum le numei ni hiuvin, ama hi anukhah pen, anung pen ahi. Tuni chan a Pathen in a u te ho hihen lang ama hihen le, Pathen in damna pe uva, apen nikho uva pen a, Pathen in kibukim te ahin pensah uva, damsel a amaho jong, abol le aphai thu kibang hih jongle, abol bol bol, ahin bol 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 uva, ahin sei bol bol uva, tuni geiya ahin pui u chu Pathen ahi. Tun jong kasei nom pen hi, Pathen sumil louva Pathen in eivah khang jong Pathen ahin, kaman a hinkho eisempeh, golpha, golpha paipha eibolpeh jong Pathen ahi ti. Alen a pen aneo den na kihesoh kei uva, Pathen nahet ding u. Mihem a dinga akul pen hi Pathen het le dam thei hi. Ken kadei pen, mihem a dinga akul a kasah pen hi. Mihem in thilpha bol ding ti hi idam lou phat le kibol thei lou. Ahilouleh Pathen ihet lou ahile, imacha cha hithei lou ahi ti hi nakihet lou va. Tuna adeh deh a kei hi thusei thei kahi poi. Kachate jong hi veisa ve uva, hiche bol tang, hiche, hiti tang, tia hila pui jong kahi poi. Pathen kangansea, amaho hi hina chu Pathen a kasei lhah peh uva hi chu, ahin ti uva, achi ti uva hi. Tuni geiya Pathen ama puina ho le atoh athamna uva Pathen panpi suna ho. Kei hi mi banga kalei hei hei a, ipi ham, chate vahna dinga sum le pai hol jong, hol thei jong kahi poi. Pathen in apeh kham kham u chu anei pon u ahi. Tunin jong, Chongboi jong, ken gal le tu hi vang a hi nei lou le kati ahin. Ahivanga, alou thei lou ahi. Ama jong damsel a, hitabang phat ho ahin mu thei ho hi kakipapi. Ama hi thusei thei jong ahipoi. Mi mun a ma bol thei jong ahipoi. Atih lang le atoh lang chu abol thei jong, kachate ho hi. Thum ding le sei ding ho hi ahina hilou beh khat ahi. Hiche jeh a Pathen in tu geiya nama pui uva Pathen thilpeh nachanna ho hi nasumil lou ding. Na inchenna sung u hi Pathen phatthei boh chang thei dinga, na u na nao toh kingailu tah a hinkho naman uva nahi diu hi. Pathen nahet pou pou le chu chu ken hi, nahi hi u jong le, nangho a dinga abeisa ahi ti hi nakihet soh kei diu. Tuna Chongboi le namin a chu akihet ding. Napen nikho uva tah a tuni geiya hi koimacha jong, imacha kahil jong umlou, kaphona jong umlou. Keiman inchenna dinga, ahin comment nau dinga hi kagel a kailou. Kapohnat pen chu Pathen asumil uva, Pathen ahet lou diu kapohnat pen in abana, mi na nelou don lou a chu amau hi. An neh ti don. Agol apai a uva hin comment diu hiche teni hi kagin pen ahi. Tuni hin Pathen in Apenpi uvin, akithopi uvin. Angailu diu, alungset lou khotu ding. Achena pen uva agou kit u. Hiche ho hi ahi Pathen in asumil u ahi ti. Insunga tuni hi mipa insunga apang e Pathen hi. Mipa khel a pang Pathen hi ti nahet diu. Pathen napu napau, nasempa nasumil lou hi. Kasei nom pen hi. Tun keiman kasei nom pen. Labungpi S. Panom BYD, among tin jio teng le recommendation simdoh phat hi Housing Secretary hung hi ding, ban le Minister pa phat hung hi ding, tuin online te ho lo ta ni. Pathen loupina chang tahen. Simdoh pai pai jeng. S. Panom Baptist Church, Kuki Baptist Convention, Gambih number 12, date 27/12/2023. Houbung seipatna lekha. Nungah Lheineichong Haokip hi S. Lhangnom Baptist Church a Baptist member lhingset khat ahi toh lhonin, houbung sunga simthei tah nungah khat ahi. Ama hin dan thenga jinneina aneina dinga, houbung deacon board in dan dungjuiyin achung thu cholna kinei in, ahimona ding ima akimu lou jeh in, houbung in hiche seipatna lekha hi kahin peuve. Biodata, amin, Taineitong Haokip, date of birth, 9 January 1991. Pa min, Late Jangkholun Haokip, nu min, Vahpa Haokip. Baptize achan nikho, 20 March 2008. Baptize chansah pa, Minister Reverend Seikholet Singson, ST, Jangkholun Haokip, Houbung Head Deacon, Ngampao Haokip, Houbung Secretary. Tun che, date of birth 1992 na. Date of birth hi printing mistake ta. Tun che, Houbung seipatna lekha hi Minister pa kona hi kei kita hi. Sun pha, Pakai phat, phat jousen, Pakai phatna chang uvin tuni, nikho hoitah imu uvin, chule ichanu Chongboi ama lhahdohna kin gonte ho damsel a imusah u Pathen akhol uvin. Dan thenga jinei na dinga himona imacha amu lou u toh kona tua hi lhahna kin theng chu ibol ding u ahitai. Lhahna kin theng ngailut ding u ahi jeh chun Pathen koma panpina ana thum u hite. Vahchoi dinga lom, choi a dinga lom, Pakai nangma kanei jal un kakipah uvin, Hallelujah, Hallelujah, tin namin loupi sangtah in kathangvah uvin ahi. Naphatna le nangma kitahna Pakai nangin cover neibol uvin. Keiho phat jeh le keiho kitah jeh hilou. Nangma mi ngailutna, nangma boltheina joh a, tuni nikho loupi tah te ho kamu ahi jeh in, Pakai, nangma koma kipa thu seijin, Hallelujah, tin namin loupi sangtah in kathangvah uvin ahi. Tua hi kin thenga chomcha a hung lut ding u kahi in, chukit tah teng jongle nathu a jong chan kahin nei ding u ahi in. Pakai, nangin kakin teu hi, kakipat uva pat a, kachai chan gei uva, nei umpi uva, nei kithopi ding uvin, nangma koma phung le taona jong kahin nei kit u ahi. Pa theng, kin theng hin nei ding keima tah jong, nangin nei mangcha in lang, nangma loupina a dingin, hitichun hin mangcha in tin, ka Pakai Jesu Christa minin, thumna le taona kahin nei ahi. Amen. Kipa umin, tuni hitabang kin loupi tah te ho, imu thei te ho hi igel a hile, Chongboi nu ahi in, chule apa ahi in, amani in, hiche isopinu, nungah Chongboi hi, aneo a pat a, Pathen thu toh kitoh a, ahin houkhah a, chukit tah teng jongle ama in jong, anu le apa thu ahin ngai jeh a, tuni a, hitabang kin loupi tah te ho imu ahi jeh uvin, anu le apa chunga kipa thu isei uvin ahi. Chukit tah teng jongle, ama in, tuni hitabang kin loupi tah te amu a, chukit tah teng jongle, Pathen thu toh kitoh a, avaikhom thei ding te ho hi, hiche hi, khosunga dinga jong vatjui thei, chule houbung sunga dinga jong vatjui thei ahung hi ding jong ikinei uvin ahi. Jani khat vel a chun Lamka a ECA ho, khomin chat chu hin seipong katin. Marriage khat a kaga chen ahile, marriage a chun kin theng kipan nailouvin, thilpeh ho jat jat ahin bol uvin ahile, akimvalai tah chun ahin khahtong uvin. Tuni hin jong chun, lemna thusei pan thilpeh an bol chu kalung chu itiam ati jep min ahin la, aban chu chi jang hi kipa um in. Ti teng le hin. Kin theng, kipat pat a hi thil dang dang ho hi chi ji lou dan hi, het khel lou va hi le. Hia chu, kin theng te ho hi, phat ta sela Pathen loupina dinga i bol uva, chukit a teng jong le, Pathen min a thadokna, kin te ho hi, i man jou teng a le, kin dang dang ho hi, a chi ji a le hin. Hoi jo, hi le ham ti jong hi ka gel in, ipi hile, tuin kin theng a ana lut u tin, i chu toh hon chun, Pathen lekhabu theng khat ana sim doh u hitin, Ruth lekhabu sung a hin, Pathen thu a chan ana nei u hitin. Ruth bung 1, chang 16 a pat 18 sung hi ana sim u hitin. Ahinla Ruth chun aseijin, nangma dalha din nei sol kit dan lang, nanung kahin juina jong hin kinungle din nei jol hih beh in, ijeh inem itile nangma chena chana kache ding, najan gige na kajan ge ding, namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi. Nathi thina kathi a, nakivui vuina eikivui ding ahi. Thinan eikai lhon ding. Hijeng jongle Pakaiyin kasei bang hin eibolpeh hen lang, aval cheh in jong eibolpeh jo hen ati tai. Ruth chun ama toh kilhon teitei dinga pangdet ahitai, ti Naomi'n amudoh phat in ima asei be tapoi. Pathen thutheng isimdoh nau, Pathen in ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Ruth hinkho thusim hi phat tasel a ivet a hile hin, kihilna ding tampi aumin, tuni isopinu, ichanu, inaonu, Chongboi ama avaikon ding toh kilhonin, keima Gambih Pastor hina in, avaikon ding toh kilhonin kigotna aneina ding ahin, chomcha in houlimna kanei nom in ahi. Nunga Chongboi, Pathen in pha asah ahile, jingkho hung vah intin, hung vah toh lhon a hi, thil ijakai thil tampi hung kikhel ding ahin. Chujongle, ajo lam tengle, Pathen in pha asah a, phat hi eiho dinga hi, akoi nalai hi ahile, nang jong vaikon ding nahi tan, na vaikon ding toh kilhonin, keima in jong, na vaikonna ding ahin, tilkhouna chomcha kahin nei nom in ahi. Amasa penpen a hi, nangma apha penpen toh dinga kigong louva, ahahsa penpen toh dinga nakigot dingin Pathen minin temna kahin nei jin ahi. Naloipa toh nana kingai lai ti mai u hitin, nahin jol lai a chu ama chunga hi aphatna ngan chang jeng namu ahin. Chule ama a kona nangin expect nabol, nakinepna jong tampi um ding katahsan in ahi. Ahinla, jingkho hung vah henlang, chukit tah tengle ama toh hung kicheng lhon le chun, nahung cheng khom man tengle hin, ama aphatna tamtah nana mu ho sanga chu, aphatlouna jong tampi nahin mu ding ahin. Ajeh chu, apha lah a jong ase um ahi ti hi nasuhmil lou ding ahi. Hijeh a chu, apha ngan chang dinga hi nakigel ahile, aphalou ahilou ahile, ahahsa nahin toh tengle hin, in langa kinungle ding lungthim nahin nei ding ahi. Ahinla tua nakigotna ding hi, o keima hi itobang hijongle kimaitopi dinga kigong kahitai. Ahahsa hihen lang, anom hihen lang, asa hihen lang, avot hijongle, hiche jouse chu kimaitopi dinga, keima hi kigong kahitai, tia hi kigel lhahna nanei poupou hi ahile, namajonna a, itobang thil hung lhung hen lang, ase hung lhung hen lang, apha hung lhung jongle, hiche ho chu nakimaitopi jou ding ahi. Ahin la, naloipa, timai u hite. Aman, nahin heltil laiya, ama a kona, aphangan chang ho, hiche ho gel puma chu kalsong nahi ahile, genthei hahsat nikho teng ahile, nadin jou lou ding ahi. Hijeh chun nangma jong navaikon ding ahi toh kilhonin, namajonna a hi apha penpen toh ding hilouva, ahahsa penpen toh dinga nakigot dingin Pathen minin katem nomin, chukit tah teng jongle kavailhah nomin ahi. Chujongle anina hin, kikhelna hinkho nei dia nakigot dingin temna jong kahin nei kit in ahi. Leiset chung hi vana ahile, leiset chung hin akikhel lou imacha aumpoi. Thuchih khat chun aseijin, leiset a hin akikhel lou hi, akikhel pa bouseh ahi. Permanent a um kiti hi change ahilouva le, hiche kikhel pa bouseh hi um ahin, ahinla thil dang jouse hi kikhel ahi, ti hi sumil lou ding u ahi. Eiho jong ihung peng uvin, chapang ihung hiuvin, nungah ihung hiuvin, chukit tah teng nupi ihung hiuvin, aban teng le hitia chu ihung teh kit ding nalai u ahi. Hinkho jong hi vana le stage, a stage, a stage a um ahi. Hijeh a hi kikhelna kiti hi aphat cha hi um ahi. Nangma jong kikhelna hinkho nei dinga hi kigotna nei dingin temna kahin nei jin ahi. Tuhin vele chun tamtah kikhelna nahin nei ding aume ti hi nasumil lou ding ahi. Amasa penpen a hi nanungah hina hung kikhel ding ahi. Nanungah hina hung kikhel teng le chun mihem hina a chu lunglamdan khat jong chu hung um ding ahi. Hatsah tahpi chu nungah hung hi nahin, chukit tah teng jongle insunga chu lengnu jan bang banga nakijan ahi. Insunga chu queen nahin, ahin la, namajonna a chu itobang nahin toh ding ham kisei thei lou ahi. Insunga, insung mite in nangailut uva, nalungset uva, ahilouva le treatment hoitah tah napeh teho chu namu jong lou maithei ahi. Hiche sanga khoh jo jong natoh maithei, ahilouva le hiche sanga phajo le hoijo a jong namajon ten jong nahin treat thei ahi. Ahinla hinkho hi vana le kikhelna ding tampi aume ti hi nasumil lou ding ahin. Tua hi mi jousen nungah chongboi, nungah chongboi nati in. Jingkho hung vah hen lang, kin marriage nei lang, marriage jou teng le koima in nungah nati talou ding ahi. Nupi hung kiti ding ahitai. Nupi hina dinga jong hi kigotna hoi penpen nei dingin Pathen minin temna kahin nei jin ahi. Chukit tah teng jongle nanungah hina sehseh hung kikhel ding ahipoi, nakho jong hung kikhel ding ahi. Tua hi min chongboi chun lhangnom ho ati ahi. Ahin la, jingkho a pat a hu lhangnom ho nakiti talou ding ahi. Akijang ho nakiti ding ahitai. Hijeh a hi kikhelna hi tampi hung lhung ding ahi. Na insung jong kikhel ding ahi. Na insung, ajovin isei tauvin, insunga nangma hi salut tah a, insung mite in nanei uva, chukit tah teng le lengnu hina treatment chu nachan maithei ahi. Ahin la, jingkho a pat a hu, insunga hitobang treatment nachan ho chu, hiche chu chanjam talou ding ahi. Chulanga hu, namajon te in chu nangma in hung hi ding ahitai. Namajon te sopi chu nangma sopi hung hi ding ahitai. Hiche langa nasopi ho jong chu hung kikhel ding ahitai. Hijeh a hi kikhelna tampi hung um ding ahin, kikhelna nei dinga hi phatahsel a kigong dingin Pathen minin temna kahin nei jin ahi. Chukit tah teng jongle insunga kimanchah dan jong hung kikhel ding ahi ti hi nasumil lou ding ahi. Hiche kikhelna ho hung lhun teng le chun kikhelna nanei lou ahile, nanga dinga hahsatna, ahilouva le nanga dinga gentheina hi ding ahi. O, keima vang tua hi vaikon ding kahi tan, vaikon ding toh kahi lhon a, vaikon ding toh kilhon a hi, kamajon ding te jong ahina bang banga kasan ding, kaji ding pa jong ahina bang banga kasan ding ahi ti hi nasuhmil lou ding ahi. Pathen in jong eiho jouse hi ihina bang bang uva Pathen in isan u ahi. Ihina bang banga hi mihem hi isan thei lou ahile hin kiboi ji ahi. Pathen in ingailut dan dan u iman ahile hin, Pathen in jong keima hi, Seiboi hi, keima hina a hi eisan ahi. Conduct, Pathen in Pastor Seiboi hi tunia la conductor bolpa, ama tabang bang hi hen tia Pathen in expect abol lou ahi. Keima hina a Pathen in eisan ahi. Nangho jong, nangho hina a chu Pathen in nasan u ahi. Nangho hi pastor pa tabang bang hiu le, tia Pathen in expect abol lou ahi. Pathen in eiho jouse hi ihina bang banga hi, isan tabang bang uva hi, nungah Chongboi, nangin jong naloipa hi ama hina bang banga accept nabol ding ahi. Ajouvin isei tauvin, nakingaiti lai a chu outward appearance, apolam ngan chang namu ahi. Aphatna ngan chang, abol theina ngan chang, ahilou ahile ipi ham, nangailut dan ho jong chu ahoina ngan chang namu ahi. Ahinla, nang gel toh hung bang lou ding ahi. Hijeng jongle ama hina a chu accept nabol ding ahi. Hiche chu hilouva, khutobang chu hiteitei hen tia hi expect nabol ahile chun adjustment chu hithei lou ding ahi. Hijeh a chu nang joh in adjust nabol a, ama hina bang banga nangin accept nabol dingin Pathen minin temna kahin nei kit in ahi. Chukit a teng jongle namajon te jong haosa maithei, vaicha maithei, ahilouva le ipi ham, hospitality jong, mi chan dan jong them maithei, thil tampi um ahi. Ipi hijeng jongle, namajon te, na insung mite jong chu, nangin amaho hina bang banga hi, nangin accept nabol a, nangma jong adjustment nakipe dingin, Pathen minin temna kahin nei in ahi. Chule achaina a dingin, minu tahsan um nahung hi dingin Pathen minin temna kanei in ahi. Ajouvin, inu va konin jong houlimna ija tauvin, chukit a teng jongle lemna thusei insung mi upa ama a konin jong houlimna ija tauvin, nangma hi insung mite a dinga jong tahsan umtah nahi in, insung mite nangma natahsan u, chukit a teng nakinepna te ho hi, hiche hi nangin nalhasoh lou ding, chukit a teng le hiche a nadalha, insung mite amaho jong hi betray nabol lou dingin Pathen minin temna kanei in ahi. Insung miten nangma natahsan nau, hiche chun navaikon tha a, chukit a teng jongle namajon te a dinga jong tahsan umtah minu hung hi a, chukit a teng jongle naloipa a dinga jong nangma hi tahsan umtah minu hung hi dingin Pathen minin temna kahin nei in ahi. Chongboi, vaikon a dinga Pathen lhacha khat hina tilkhouna kahin nei chu hichan chu hi intin, mihem hina a seikhel ahilou ahile, seilhinglel aum ahile, Pathen minin kingaidam u hitin, tua hi i tau, i sopinu, i chanu Chongboi, ama vaikon ding ahi toh kilhonin, keima in Pathen koma eiho jouse thalhengin vangthompina hin nei jing kating, nangho jousen jong nalungthim gil cheh uva ama a dingin taona hin nei uvin lang, vaikon ding ahi toh kilhon a hi, avaikonna a na Pathen umpina chan a, chukit a teng le availhunna a jong Pathen a dinga blessing ahi a, chukit a teng jongle alhunna te a dinga jong ama hi blessing ahi theina dingin nangho jousen jong taona in hin kop uvin lang, keima in nangho jouse thalhengin ama dingin taona khat nei jing kating. Nungah Chongboi, nangma hung dilsu in lang, Keima in taona hin nei inge kati. Bonchauvin Pathen jana ding ute. Na jousen jong na lungthim gil cheh uva taona in hin toudal uvin lang, keiman taona hin nei inge kati. Nungah Chongboi, Pathen in aphatsah toh lhon a, tuni nikho a hi nangma vaikon ding nahi tan, na vaikonna a Pathen malsomna hung chang in lang, na lhunna a jong Pathen malsomna hung chang in lang, na neo a pat a nahin ching jing, hiche Pathen chu nangma Pathen hi jing hen lang, aphatna, akitahna, na chunga sunlai nisa bangin vah hen lang, chukit tah teng jongle na lhunna jong cha le nao tampipi hin hing in lang, minu vatjui umtah, chukit tah teng le seiphat umtah hung hih in, tin Pakai lhacha keima in nangma a dingin thumna le taona kahin nei ahi. Pathen, na mi lungsetna, na mi ngailutna kachang uvin, O Pakai, tuni nikho hin nangma phatsah dungjuijin o, kachanu, kasopinu Chongboi, ama thahdohna le vangthumpina kin bonte ho jong, o, lolhing tah in kanei uvin, hijeh chun kakipah uvin, na min loupi sangtah in kahin thangvah uve. Pakai, nangin phat nasah ahile, tua hi nungah Chongboi, ama hi vaikon ding ahitai. Avaikonna Jesu, nangma toh hung vaikon tha in lang, availhunna jong Jesu, nangma toh hung vailhun tha in, nangma koma thumna le taona kanei. Pakai, nangin o, Rachel te ho phatthei naboh a, cha le nao tampipi napeh bangin Pakai, nangin ama jong phatthei hin boh in lang, cha le nao hin pen, tin nangma koma thumna le taona kanei jing ahi. Chukit tah teng jongle ka Pathen, anu in jong avaikonna ding ahin, o, maicham ahin semin, hiche maicham hi Pakai, na lhacha keima in nangma khut a gimnamtui bangin thandohna le pehdohna kahin nei jin ahi. Pathen, nangin nungah Chongboi hi hin lhonpi in lang, hin umpi jingin, tin ka Pakai Jesu Christa minin thumna le taona kahin nei jin ahi. Amen. Bonchauvin tou hitin. Tuin recommendation pehdohna hin nei jing katin. Ahung damkon ho lah a, nganse, ahilouva le houbung lamkai i um uva ahile, hung utin, hiche seiphatna lekha hi hung kilah dingin Pathen minin temna kanei je. Chuti hijeh chun Pakai lhacha keima Pastor Seiboi, KBC Gambih number 12 in, nungah Chongboi, ama hi dan thenga jinei thei ahi nai, ti hi ahung kikhom mipi le Pathen angsunga phondohna kahin nei toh lhonin, hiche seiphatna lekha hi pehdohna jong kahin nei tai. Bonchauvin Pathen ima phat hichan chu hung hi tin, tuin phat te ho conductor pa kona pehdohna hin nei kit inge kati. Kipa umin, Minister pa phat konin, in, chu ichai tauvin, tuin phat aban na cha lou hitin. Vahchoina la nungah Kimneo aman vahchoina la ahin san tin, cheo teng le houlimna phat chu pute hung hi ding, aban bana kahin kou ding hinte. Akhatna hi pute phat hung hintin, cheo teng le insung mi, athum channa hi gambih ho, ali channa houbung phat hung hiding. Hichea chun khat, Nani kan hap be nom in, phat ni thum, PLC Saji, atoh khompi aloi pan hon jong phat ni thum in, amaho jong a channa ni kibol ding kahin temin, cheu teng chule, Chongboi aman, houlimna phat hin nei ding, achaina a, chu kahin hesah hin te tuin, pute phat pe tauve. Gal le tol aumin, mihem jouse lungdong lengvai a hinkho aman laitah hi, Pathen phatna ho imu hi aloupi lheh jengin, amasapen in Pathen thangvah sangpen kahin pe kate lhonin, tunia hilai chuna hung ho jouse alena pen jong chan gei bonchauvin Pakai Jesu minin salam kahin bol uvin ahi. Apu Lunpa um tia chu kagel le tuin ka nang houlim in tin asei in. Ipi ti hitam kalungthim hi amangin thusei ding jong kahe jui pon. Ahijongle, tunia ilhadonnu Songkhoi Lheinei Song, ama hi kei kanu min pu ahin, Lheinei Song ahin ahi. Anu hi kei kapeng bom, kei chunga sel ahin. Ama noiya hi kei kahin, kei noiya hi Vatinlesonnu hi ahi. Ahile, apute ho lah a jong chu atapen pa um tapon, abana pa jong hi adammon, Chandel kijen um, kei chu langkhat a seh le tuna thusei jong kahe behseh pon, amaho lah a neopen kong hi ahi. Hijongle, Pathen phatput dungjuiya chu ahi hina, Teson Bilthang jong kha jong asi si na kisem e ti tabang a chun bol diu hin tin. Agom chara jong sei ti ahin, ahijongle neokhat kasei nom chu, amaho hi apauvin an ma dalha jep uvin. Apauvin an dalha lai u hin, Golthang thing behseh nunga ahin ai kon, sapang lang hin kon man na lai u ahi. Chomkhat hi meitha hinkho, chaga hinkho hin mang tabang ahi. Ahijongle, ama chung go hipon, Seimang a kipat ama chan gei ho chunga hin kakipana khat chu, apauvin an ma dalha tau jongle, anu toh hung tao kom uva, hitia chu ipi ti kisei da, mi banga lam leu louva, kileu louva, gamtin ikhat jong ahipon. Ahina khat a chu hung chal, hung chal uva, tuchan geiya hi Pathen in apui ho hi kagel a kahile, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in. Adeh in anu, kapa chaina chunga kipa thu kahin sei in ahi. Achaina in tua hi meitha hinkho, chaga hinkho chu hitalou ding ahi. Pathen lungset uva in cheng soh kei tauvin. Achate lah a alhum pen jong tunia hi keng nei dinga, nunga hinkho lhingset a an men a, an lhahdoh ahitai. Langkhat a sei dingin, ama hi mi lolhing ahi. Hijeh a chu tun damsot tan tin, thi jongle athu achai ahitai. Aman kin jouse achai soh kei a, tua hi achanu lhum pen jong hung jin ahitan. Teson aha gel pen u ipi ham ita hile, kadam kah in kachate ho hi in cheng soh hen lang, amitmo mitphei u hesoh leng ti hi mihem atamjon in kigel ji ahi. Ahivang mi tamtah in amu jou lou ahi. Hitabang Pathen vangbohna lentah khat achang e ti hi tunia kasei doh nom ahi. Tunin ken Ina kihal lha ngel lou vanga, ei jong in mun a, khu mun a kiam thei talou va, lungdong a hung kiva le le le. Ahi chu lai a hung kiva lut le, ama kilhan jong hung kithu in. Test hon sen le gom ati ve ding, kon le men mo ti ma chong kitu le le hin. Ama jinei ding ahin, langkhat a sei ding chun, gal le tol ahi jongle, ipi jong chu kinei chom lou mai thei ahin. Kigelna, ipi jong chu kibol doh thei pon tin. Adang ho jeh a sei dinga kati ahipon. Tua chu, api min an lo, kanu min an lo ahin. Hijeh chu, ahijeh chu, api chu hing nalai hen lang hile, dam nalai hen lang hile, alungthim a chu ipi agel ti kati ho chu, in nung gel jeh ahile. Min kilah ti jong hi khankho ahi. Khankho giltah kibol ahi jeh a chu, en jong chun phat le gom kitoh hen lang kinei jongle, thilpha ti khat jong hol thei ahin, hichu hithei tapon. Akibol te hijongle, chonggoi jong nalhaset lou ding, nommo nasah lou ding. Pathen in gollhang koi thei dinga phattheina boh pa hi, achung damna napeh pa hi, achungnung pen ahi ti hi nakinepna ding hi mai thei intin. Tunin, hiche langa hin, ahung hung thah tah hung ana kium in ahile, koiman jong eihet mai thei, eihet lou mai thei ahin, inja kan sei chu themkhat chu ihet tauvin. Ei jong ilungthim a hi, ikihol lhensa kei vang ilu hung kang lou. Sum le pai kihol talou a tuna ima soh ding jong um behseh talou. Ahijongle, mo ni kanei in, atenu le amo teni hung intin, neocha cha hijongle ipi ape nom uvem, hung pe uvin tin, ate masa nu hon, chule, anu min pu hi chun, photo neokhat hung kila khom uvin tin, tunia dingin, achun phat le achaina kabol ding ahin na. Thu chu achaina kasei lou lai ding ahin, hung doh uvin lang, hilanga chomkhat. Nanu jong chu hin seipeh khan u. Itiem nahin, Sojong nahin. Ichaten, imoten nabol hi, eibol dan a kigel a. Hinkho kimang khom ni dan ahin. Hiche hi kachapa, atahpa loinu ahin, hiche hi aneopa loinu ahin, amani kamu ahin. Hiche khu kei loinu ahi. Keiho, Jerusalem kibol thei kate. Thilpi chu pi hin na na. Photo hin ta. Ta min nang tu lai a hi photo hi. Government na kito photo dal ka. Achu mo lo si photo si lai hi. So, tangin lam, keiho yo sin lam. Ka kisin thei ti vet. Kichai ta na. Mihem in akingaicha hi, akingaicha kiti hi hinkho sunga damthei ding, phatthei ding hi kingaicha ahin. Damtheina, phattheina, mihem khat in mihem khat kipe thei pon. Ahinla tunia chu pute hina jal a, Chongboi, Alhona, Vangkumpi na tabang. hung che ding hin tin, nungah Leineichong, na keng neina a, na sempa chu Pathen in phatthei lhingset na boh in tin, na majon na phung lai kei din in hung pang in lang, te nung kang nung to in hung pang in lang, hung damsot in lang, gopi chang nam san na san in tin, gopi le kon san na san in tin, khaopi dop ko san na san in tin, gophung a ji hui kai a hinga kum sot tama bangin, na hinkho nung kei in, na sempa Pathen, tuisa kona mihem nan sopa Pathen in phatthei lhingset na pe hen ti chu, na pu keiman tunia hi nangma dinga vangbohna le phatthei bohna, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina nangma phatthei kan bohna hi kasei kit in, na kingai lang u te, kipah e. Tuin insung mite ho phat pe tauve. Bible chang khat in sim doh inge kati. Psalm number 23 chang 5. Ka melmate masang jenga jong nangman ka neh ding ankong dophang a nei duipeh in, ka lua thao nei nujol peh soh kei in, ka don ding jong ka phon alet jing e. Pathen phatna ichang uvin, tua Bible chang in simdoh bang uvin, Pathen in gal le tol, thunoh bou tamtam tah um lah a, eiho hi phattheina ichan uvin, damna eipeh uvin, igamsung u aboi ding ikipah pouvin, u le nao thi le mang tamtah ho ikipapi pouvin, inunghempi uvin ahin, eiho chung tah a Pathen in aphatna ho eimusah jeh uva kipa thu isei u ahi. Chule kipa thu in sei be leng, Pathen lungsetna kichangin, Pathen phattheibohna ho, hiche kho le veng hi gam nomtah, gam hoitah ahin, keihon ahina bangtah in jem hai jou hih u jongle, Pathen in gam nomtah eipeuvin, keiho chan dinga kilom lou, chagate dinga gam nomtah, gam lentah eipeu Pathen thangvahna kahin pen. Chubana khosunga hin houbung neocha, kho neocha kei jongle, Pathen mina kichenna, Pathen mina tabang jineina ho hi aum jing thei in, hiche ho hi keiho midang ho sanga kaphat jal u ahipon, Pathen thilgon, Pathen phattheibohna ahi jal in, chujal in Pathen kahin thangvah in ahi. Tukum a jong hi marriage khat jong um ding ahin, thu boi jeh in, aphat dungjuiya tuni program in joh a mi upa in ahin sei banga chu, tuni program ni kihom a kibol ta banga hi, che le va le boi jeh a chu, palen langa um hon, jong, chulai a, khomun a kibol ding pa chu palen mun a, anumei te umna mun a chun bol doh u ahi tu hi. Pa Hang jong hi gambih hon jong nahet lou maithei u ahin, Pa Hang in jong tukum chu marriage bol ahitai ti jong kahin phondoh nom ahi. Tuna hi ama hin, aloinu hin. Hung dingdoh hon na kati Pa Hang. Hung dingdoh hon na no. Ti hi Pa Hang loinu ahi. Ale, don to kipa me. Hichu kahin sei in tin, Pathen phatna ho kahin sei in, tuna vang in sei nante jong keima hina in, Minister pa hi, ama hi, kei toh jong kihou lou, midang toh kihou lou, pau neo toh kihou va, ahung lhun a jong kikimu lou, houin sa kikimu hi. Chuman jong lungmo sah lou ding kahin ti, min kakipapi uvin, chule, lekha jong kihom lou, hitia kimuna hi kisei a nahung ding ahi, ahilou le phone a kikou va, hung ho jouse ngailutna jal a hung pang, u le nao, loi le gol, chule pa te, pu te, pi te ho, gol ngai tah tah ho. Hitabanga phone a hung kisei ho, ahilou le, ikimu, lampi a ikimuna kisei ho chu. Nahin khohsah uva, nahung uva, tamna tah tah pana hung jong um in. Tua jouse, nangho jouse jal in, kipa thu kahin sei in, nangho chunga kipa thu kahin sei in, nangho jal in Pathen kahin thangvah in. Chule, Pathen min in insung mi jouse thakhat in keiman kajana salam kahin peuvin ahi. Thu kan sei dan chu ka formula dih lou mai thei. Jongle formula chu ka kan pan ahi. Chuchu hin, tunin, hitabanga Pathen phattheibohna ichanna ho hi, ichan dinga kilom, akihol jong umlou, akithum jong umlou. Kan sei ho jouse, akithum kiten, mi koma kithum jong hilou, mi koma ka kitao a kihol lele. Keima hi kasei jing bangin, ahung jousen, na thusei kikhel pon nati mai thei uve. Program ahung jouse hin, avel vel a kasei ding. Ajeh chu, ken jong kasuhmil mai thei, nangho jong nasuhmil mai thei uve. Chate naote jong het theina ding. Haonom gam hi, hausat ding deija kibol ahipon. Chule, keima mihem na mong ma hausat jong pumna ma nomlou. Hithei le, mi khat peh toh eima nom tah um le, ti kei lungdei pen e. Ahijongle katahna pen tah, akituh in, cheng hi Pathen in eipansah am tah kale lah kit e. Gam jong hi, kakideicha, kakihol lele lou. Hol lou peh a, hol peh kipe u hijeh ahi. Hiche mun a kicheng kha hi. Chu jouse phattheina jouse hung konna. Tuni chana insunga jong kapha pouve. Mi sangin katheng pouve tunin. Marriage, holy marriage kiti jong la theng, holy marriage mu thei ding mong mong a thenna in khomong chu kium lou hi theng tah sei ding. Ahin Pathen ginna jal a, le Pathen ginna, Pathen phattheibohna jal a kibol ahin, keima kahin, khosunga jong ka u te ho, ahilou le, mi jam ka nao te ho, hi insunga, chunga sei louvin keiho, insunga, apeng khomna sei ding keima kahin Ngamlen ahin, chule tunin Chongboi ahin, Hitabanga Pathen mina kajinei vang uva hi. Pathen phattheibohna jal ahin, keiho chu mi sangin kapha uvin katheng uve, kadih uve tia kibol ahipon, Pathen ginna jal a kibol ahi ti jong chu kahin phondoh nom ahi. Hichun tabanga phatthei hung channa ho, hoiya hung kon ham, phattheina hi Pathen a hung kon ahin, chule kanung vetna ahile, Keiho hi, kapa hin, kanu hin, kanung vet in, kapa le kanu hinkho kaven. Kapa hi aneo laiya Pathen na hou, Hamra Pathen hou masa loi ana jauvin. Pathen hou ding adei jeh a school kai ban adalha a, phai a, Imphal muna school ana kai. Kapa len airport a khun ana toh. Achanu ta phai a school kaisah ahin. Houbung angailut jeh ti da Pathen hou athanop jeh a chu school kai nga class 5 mai, school kai ngai. Abanin, kapa te kol langa hung kichou tauvin ama hin houbung adalha chu le jeh na changin aumin, a insung mi ho toh kikhen kit e. Ajeh chu ahin, abana hiche laiya chu, natoh service ho jong chu class 4, 5 ho hi oja jong ana pang thei thou ti dan ahi. Hiche jong chu ana sang, ana la pon. Ahin ajo chanin Pathen vahchoina le, chule Pathen natoh athi chana hi pastor area sunga dinga mipi het kahi ti jong le pastor hina ana thi hi ti jong chu kahin sei nom ahi. Ami hina hi keihon kapha pouvin tunin. Chulai a dinga gollhang sot loi hin, kapa thusim hi, keima het dan a mi sei dan a. Keiho hi ahat kaum pouvin. Hita sei dinga. Mi, tahsa thahatna kivetna dinga hi, igel a ivet a le mi dinga noise um tah dan jeng kahi. Ahivang kapa hi min ana noise poi ti kahe, kaneo lai in jong. Achu, gamsunga, area sunga hi mi kipausah, piang gunda nom, ana um hon jong. Ama hi, ana ging ve ti hi min asei. Totna tama kisei jong, atah kisei jong kajan. Asei jousen nang ipi ti na ya napa, chu napa na kimo hi ve ti hi. Ahi chu nahat mo, ti dan ahi. Nahat mo, ahilou le nahat mo kai. Nalim namel kivet a sun nom e ti dan ahi. Hiche chu kapa hina kapha lal nau kahin sei hin tin. Ama hi la sah jong thanom. La jong tamtah ana semdoh in tunin keiman la khat chan kasa pouvin insunga hin. Langa, la ana sa masa, houbung la ahilou le solfa ana he masa ho hi kapa, holoi in ana hil ngen jeng. Ahi keiho hi khat chan he kim lou, solfa khat chan jong kihe lou, la jong kisem lou, la jong kisa lou hi. Kapa kapha lal nau chu hi. Abanin kanu hi kit a le, kapu ten jong ahin sei tan. Kanu hina hi, kaneo pat kahin he. Kaneo pat na kanun, athusei, ala sah ho hung kiching hin sa te hina. Inu la sah, inu thusei, inu hin dan, ipa hin dan kive hin. Kapa kanu hin asei kha kaja lou ho hi. Kana ja kha lou ho hi, khat ani hin sei la. Jou asei kaja kha lou te. Aban le aguchat kamu kapon. Chule kalungdonna chu kala le ti kaja kha. Tuchan a kala le ti. Chule achate asamse kapoi. Iphoh uvin na. Alunghan jongle isam pouve. Iti chu ahin. Min achate ana don thi ti ho so, ko sei kha. Chule, aman abol kahet, ipi ham tile, taona man vang apon pon. Atao jingin. Chule, insunga kona hi mi ho hi, ahung lut ho hi, agilkel sah poi. Abanin, mi ahom tho e, jin ho ahom tho e ti chu kahen. Chule, ama hi, ivet nai le nuijat um tah jong ahi jin. Ahet pha lou, na khat a valut jongle, toh ding ahol le. Alut nai, imat le abol le. Hichu ahi ama hina hi, abol kha lou beh ho chu ipi ham tile, mi koma thil hethum kha lou beh. Ti chu thum, ti chu me. Mi ho hi, mi koma kithum tin tin kium tan te ti hi. Mi hin abol jin. Ama hin bol lou hile. Ahivang kidang kasah khat chu. Mi koma thil athum lou vanga hi, angaichat ho hi, khosunga mi a engse pen a kihe hon jong ama hi thil hi, aitpi lou beh u. Ti khat hi amin. Tua chu, kanu quality themkhat kan sei. Abanin, abol kha lou khat chu ipi ham tile. Kapa hi mi pasal, mi golhang thim ahi. Akhat le mi toh in hung kiphun ji, a u te dol, ahilou le, anao te dol hijongle. Adih lou phat le, matuma khat toh hin kihouna jong, hung kidin tia, hung kihou se ding ko. Chomkhat hi, kapa te, kapa len te ho toh jong kah kah le hin, a social jia, akah le kihou jou a hung jiu chu. Chuphat le hin ama hi abol ding bep a kibol e. Lunglei mona jong nei chom na hou ding bep a kihou le chomkhat kah le kapa te ho kihou tam ji. Hiti hi aman abol kahet hin. Abol kha lou chu, tia mi vet dan a. Aji toh mi kinai loi khat chu, tulai mi nute, akisei numei hon, abang khat in kaji kapanpi. Kaji kangailui ti a chu, aji le mi hung kinai le mai pang le loi. Kanu chu hina chu ahilou kahet chen e. Hia hi kapa hi mi toh akiphun sot thei pon, akinoh sot thei poi ti hi kamudoh khat e. Kapa len ta, kapa jang ko le ama hi kinel jing hon. Kah le kihou jing hon. Ahivanga kanu hin. Ache bep min achen, atoh ding kitoh jin, aneh ding kineh nei in va. Kipah tah in, kanu len chu toh, kanu lhingoi toh, kihou jin nei le. Akinah teni kipumna thei hon lou. Kipa hi, numei ho dinga tuni kanao Chongboi kilhah ni jeh a chu kan sei nom e. Chu kan mo sei pon na. Tua chu jui thei ham tia kagel ahi. Ama ti tuni a kilhah nu hin, chule naote ho, tute ho, chate ho, tuni a numei hung ho, akijui thei dem ti chu, jeh a chu kan sei nom ahi. Kidang tah khat chu, tua kanung gel a kidang kasah tah khat chu, thil themkhat hi ahin polut ji le, ningtah na kinei ji ati. Kalungdonna kei tuchan a kalungdonna khat hi. Thil themkhat hi, ahin poh a chu la lhom cha kima va ineh le ning deh a ivahset na kineh a va um ji. Hiche kalungdonna kei khat. Hia chu tahi kanung khol khol le um dan hi. Themkhat aneh a kava tai le in, kineh vahset ji dan. Hichu, kalungdonna kei khat tu tahi ka ol kei khat kagel doh kan sei. Chule, Henhun hi gam ahi. Gangcha le Henhun hi. Tulai gas kiman le ami jouse gang in. Gas le cooker um masanga chu koima mo gan lou. Agang mong mong bou gang in. Achu i gilkel pen en an hun chu kingah man lou. Kina pei. Ti hi kahet. Chule Henhun hi kanu hi a kapat sei pon mi jousen asei in. Henhun athem ati vang asei. Chule Changleng dinga min, mi akithalo pa le pasal le pasal kithalo jeh a, ahivang ama hi pasal hat lai lai hung kithat lou. Chu ipi ham tile, mi 50 60 neh dinga changa hon, boi lou hila phat cha hon ding ji. Hichu kanu themkhat, tuna kasei, Athi nom khat a sei sanga chu. Mipin jong ama jong adam sung kisei le ding kadei. Chun phat a soi tin hung lunghang hih tin na. Achu chena kihe chu ipi ham tile, miho thuseina kajah. Kachena kei chapang kahi vangin, poli hah cha kasei kapa, amadam mo jeh ahi, kachanga hi ba a, muntin kol le phai kasoh a muntin a kasei. Kanu le kapa, pa hetpha jouse. Kanu hetpha jouse hin, achetna hi kachang sei kajah lou. Hichun kachena chu a proof chu ipi ham tile, kama sei meimei u hiponte ti a proof kamuna chu ipi ham tile, ingailu thei ve. Kaneh ding bol na kisei mo ji ve. Kache chena hi neh ding hi, vat lou hela katu hi. Hiti hi reaction dan a kamu hi. Tia tah hi nante kati. Hichun, tunin, chate ho hin le, keiho hin, kapa, kanu hi, mi jousen anu hi pha sah soh kei. Ahivang keiho hin, kanu hi pha, apha nai tai kagel u hin, keihon kahin sei dan uva. Chule, kahin sei nom u chu ipi ham tile, mi jouse hi keiho nu tah u hile. Mi hi keiho sanga, tia, keiho sanga mi mol hi um ponte ti kagel. Kahin seidoh nom u hi chate kama dinga. Ajeh chu minu mopohna alen in. Keiho hi mi mol tah ngen kahiuvin ahivanga, in sin uva, hitia hi neh le chah, kisuto thei ta hi, kahin thei hamham. Keiho sanga pil jo, ching jo ho hi, nute na ho chu kapachat mo nai pon. Kanu sanga, keiho nu sanga, pachat um tahtah, mi tamtah um jongle. Keiho nu kati mi jouse nu hi jongle. Mi hi mi mo, keiho sanga mi mo um lou dingin, kahin phondoh nom ding ahi. Chuin tin hichun, kapute, nu phatah ipiu kapute chunga tunin kipa thu kahin phong uve. Chule, kapute hin, abanin Pathen ahin ipiu. Nu phatah ipiu, Pathen thangvahna kahin pe uve ti chu kahin sei nom u ahi. Chongboi hin nahi, hin ta ni sei soh kei tauvin. Chongboi hi mi asei dinga kilom ho sei jou lou, mi kamthip ahin, ahi chu, natoh hi apontho mo pon, lhasam hen lang jong, ajo kham kham a hi tong tong kum. Aneo a pat a hi, alhum pen hi vang kei sanga hi bu tu jong gang jo. Ama jouse, chang ham tu jong le kanu kilo tu ven. Phachal a na natoh hi neo a pat a. School kai masanga hi phatecha bu tu te ama jouse toh thei. Kei hi keiho insunga dinga natong mo pen kahi. Kanaote hi kaphah um behseh. Adeh a hi kavet dan a hi Chongboi hi natoh hah pen dan kanam neo lai. Aha toh behseh jeh a tahsa a gep ten. Ama hi akibol bol a um pon phun behseh. Tuni chan a hi kalungthim a kalunggel le lunghang ngai vetna kamu kapon. Chule, ipi ham. Mi akiphin um jeh insunga. Hitabang kiphinna jong kabol poi. Aphatmona jong chu tamtah um intin. Jongle, hetto chu kahin sei intin, alhin dan na ding hi hung boina ding kavet dan ahi. Alungthim a gel ho hi anmo seidoh doh ngam lou ding. Chea hi, aten, alungthim se mo ti nam ti kagel se. Abol ding khat chu kibol a, chuti um kom, mi lung ol ahi. Kam tam lou, ajong sei gam lou, ol ol a sei. Ahin jeh chu, chu ama hina themkhat jong chu, achena deu lhun ding lang ten jong nahet ti chu kahin sei nom in tin. Hung kibang lou ding ahi uvin. Keiho hi, Chongboi keiho la amang pen nalai, agam pen hon jong nahoi nakipha kit lou uve. Sei lou ahi het. Ama hi, kapu nin sei uva chu pute min kila hin, kapute min kila lona hin sei lang, kakihou uvin Chongboi hung pen ahi. Kei kahin, Ngamlen ahin, kanu le kapa kakihou uvin. Pute min khat beh lau te. Ti chu, inu chunga chu kipa jeh chu, pute min put ding chu kidei hin chule, Pi Tinlhei hi, asei tan uvin. Ama hi mipha ahin, mi nunnem ahi. Chule, sun phat le hin. Chapang ho jouse khu neh ding. Akah le pal ho, mai ho bonpi. Changchim ho bonpi a. kholai chapang ho jouse avah ji ahi tiu ahi. Hiche a chu kagel u le ama min chu kila le, amin put a kilo nom e, akiti tia chu, ineo lai a chu, kei le Ngamlen a nasatah a kana hap pen na, kana sei na kanu le kapan jong pha sa hon in, adei hon in. Hia chu kapute min kana lah u ahi ti kahin sei nom ahi. Hia chu, hichu ipi vetsah tile pute ho jong kaja uvin, kangailu uvin, kakipapi uve tina jong chu hin tin. Chongboi jong chu nahi thei le, api min asei phat panga chu ama jong chu mi sei phat chan ding kidei ahi. Le chun, hichu chu hin tin, thusim ban kiche ta tan tin. Ama hi, lekha sim lama hin, geitah in akipan in. Toh le tham jouse toh thei ahi, lekha sim a hin. Lekha hi akham kham in abol thei, insunga dinga ama hi. Abonchauva lah dinga ama hi lekha themcha khat hethei dom pen kanei. Kana sim khel uvin, neilou ga, ngalou jeh hin tin. Ahin abang tah kana, ana kisat jou lou jeh in, alhunna ding alhun jou pon. Na BSc, BA, BSc, BA, BA. Kara jong chu BA ham BSc, BA, BSc na. BA chai jou a BSc nursing abol ahi. Hia chung gei. 12 chai chun nurse abol ding chun na kigel na kichai sah le. Tua hi, pium ba jong kibol doh man, service jong anei man a, themcha khat achena jong vaisang hiu te, tuin service ma jong kibol doh man pi pon, training achai mai mai a, jang la ko, lam in in ho to in, sector da na mai. Ei chu ahi mai, apat pat na nan kisim niu chu hi mai in tin. Chongboi koma kavailhahna nom chu hile. Chulai a hin Bible chang kipen. Hiche Psalm number 37 chang 5. Na lampi Pakai jenga lunglut in ama jenga kingaina man nabolpeh nante, ti hi insung in kahin vailhahna nom u ahi. Chule, abana Matthew bung 10 chang 16 ma hin, achaina lampi langa chun, gul bangin lungthim them un, vakhu bangin suhset khoiset neilouvin, khanphauvin, kiti pa hi, chuteni kavailhahna nom u ahin. Hiche gul banga lungthim thip le vakhu banga khoiset neilou a um ding kiti hi interpretation, aledohna achom khat jong chu kahi nan tin, hiche kisei khulai a, a context kachom kahi jongle. Tunia kion, keiman kahin vailhah nom le chu hile, numei hi achih lou kho in. Numei apha kiti vang, mo pana pha, ache pha helou, numei ngol ahi kiti. Hia chu numei apha kiti a, min ipi pi loi ang le mo, pu hoi ang chu dih lou hi. Adih, adih poi, hiche kibol dan hi apha apha poi. Mi hung jong le, hiche pa hi alunggel apha apha poi ti amet doh thei ngai. Mun dan sa. Hiche bang lou kachihna nei ngai in. Chule lungthim them tah in phuman nei ngai in. Kasei jin, mo ho, keima sanga dong ho, mo ho, dia kasei ji phat le. Kasei ji pem lungthim them tah in um uvin. Kei hi numei dang min mo phai tin te kati. Ahi chu mi ho lungthim them a kabol ding. Kakiphatsah ding kati. Kakiphatsah ding, apha dan dan a kaum ding, min apha tan ti phat a kadei le kaum ding. Chun, chubanga chu, mo numei ho hin abol diu apha hi, hoi khat hin, ase pha het jongle, aman man nei a sut jong kiot le dih ji pon. Tacha, ase pha het doh ding, ase lai chu, itehpi not ton ding. Itehpin, apho thei pho ding, ahil thei hil ding. Eima mipha pan lou ding, angai ngai sei ding, min mipha hi ti ding. Itehpi chu min akhoh ti akhoh lou. Hilou, hiche pa hi, gul bangin lungthim them in ti pa pai dia. Keiman kasei nom e. Chu, numei ho dinga phatna hi, anom a nom mai bou e kati. Itehpi le ijinu, ijipa hi, aphalou lou seisah ding, eiman apha pha kiti pa hi. Hipa hi chepiu le chun, mo pha hi min ati. Ajo jo nan na jo sa to na phat lo diu hi. Hipa chu themkhat, Chongboi hilchahna toh, tunia hung naote ho koma kahin sei nom chu hin tin. Chule achaina in, tunia Chongboi, aji dingte, Kipa umin, anaonu, mi tobang hilou le, na ngailut uva, ji ding cha dinga, ji ding mo dinga, nang jeh uvin ka kipa, achunga kipa thu kahin phongin, chule, athupi pen in na kingailut u kidei in, keiman, injon mi upa nin sei bang chun, keiho hin, numei te hi bang khat le, kikhohsah ji, hilou, hilou, khoh jong hilou, ahivang kikhohsah ji ho hi, mi hin achepi, ana chepi ji, tilai te se hon, ahivang hiche pa hi kagel lai le, role model dan kagel le. Achu, ei cha ei nao mi nang lah vang a, ei sang a mi neo jong ahipon. Ei cha chu kiletsah ga ham ga ding jong ahipon. Ahin kingailutna hi thupi ahi ti kasei nom in. Boncha kibang ihiuvin, akicheng thei kiti chu boncha. Pathen mina kibangchatna kingailu thei. Chule, anung ama um talouva. Insung khat chu insung ni, insung ni chu insung khat. Amasa chu nangho keiho hin tua, eiho ti ding hita. Achu, nangho kilungtoh a kingailu nei a na inchen uva, na inchen phat u le, keiho dinga jong kipa um ding ahin, hichun na kihetthem to ding ahin tin, lhasam, alhahsamna tamtah um ding, nan hetthem uva. Ngailutna nei a nang chen khom diu tan, ti jong chu kahin sei nom hin tin, chu kingailutna nei a ichen nai le, khat le khat kah a jong, kihou, adih louva thu seina ding aumpon, kihou sangna ding aumpon, khat le khat kijatoh a, kingailutna nei a hinkho iman diu ahi ti hi, keiman a upa khat hina jal a kahin sei hin tin. Kisei le tamtah sei ding um in tin hijongle, hichan chu, chai in kating, seikhel um le kingaidam u hitin, kasei vah nom a, alhinglou, ahin be nom le insung mi naote ho jong koi jong. Sei nom le sei uvin tin keima phat chan tan le seikhel kingaidam u te kipah e. Masapen in, tuni nikho, phat manchang tah, phat manlu tah, damlu tah eipeh thau, hingjing Pathen thangvahna sangpen kahin pe ahi. Chule, kin thupi tah, sa phat hina dinga, tuni pa dang di Pastor Seiboi, kin thempoi kan ti pau hin, insunga ute ho hin, apite ho hin, anu apa, a u anao, aloi apai, hina hung kalson cheng. Nabonchauvin, keiman jong kapi thei in, kangailutna kajana salam kahin peuve. Kipa um le jingin. Kum 2023 hi, Kuki chate dingin, lutna, kana, galjamna, inei sunu, mantam tah tah ho kihal a, Kuki chate tina kum chu ahi. Hijongle Pathen lungset jalin, Gambih number 12, tuni kiti nikho chan hin, suhset aumpon, halha aumpon, buhmang aumpon, meisen jeh in kah le eima kijam jongle, kidel ithat kigo teuvin, eilu pouve. Tuni nikho mantam tah chu eima ilhung tauve, ti hi Pathen loupina dinga kahin phongdoh ahi. Chule, tuni nikho a, hitobang kin thupi tah, chalhah hina ding le, Pathen loupina isimna ho simbe na dinga, hinkho theng hin mang, nungah Chongboi, ama jal a hichen, u le nao, ngailu cheng, api apu ngailu cheng, hijat hin. Ajeh a hin seipa banga insung ni chu insung khat a che khom thei dinga, hinkho theng ahin man a, Pakai jal a, Pakai min a, kalson doh theina ding. Phat mantam tah in gondoh thei jeh, ama chunga sangpen, Gambih thakhat in kipa thu kahin phong ding ahi. Kamasanga hung dingdoh, limna thusei, insung mi upa hin, chule upa hi, insung thakhat a, a upa hi. Houlimna thu kisei ho chu agil thei in, angai thei jin, ache thei lheh jing. Mi asang asang na kikhopna seidoh dingin kadeisah e. Hijongle tuni nikho a eiho cheng, hitobang ngailut kitilkhouna le thugil tah, ijat thei ho hi, ivangpha hi, amaho chunga atumai kipa thu kahin phong ahi. Kei kang din don le, kabol ding khat kahin sah kit tai. Kabol ding hi, chipa ka din don, chi kabol kit ti nagel lou, um mai thei in tin. Tuni in, Mo la ding te hin, insung mite hin. Khat hi camera mai hin su kibol sah le ti kalung a um thim in. Ti na ding chun iti kin la pai ding ham ti na kingaito le ni. Pakai phat a sei khom mu te khat le. Christmas imu ding imu lou ding sei thei pouve. Taona toh kon che uve, imu tauve. Tuni kho jong hi, avel a Pathen phattheibohna gamgi sung ichan nau ahi. Ka keisang le, ka o, agen le, agen lou jong hi nan kipuipi diu ahi. Na, nama cham cham a nan sei lou diu. Kei ka gen le nagen diu, nangan u le, ka ngan le nangan diu. Hei, pan taute. Pakai phai. Pha jousen. Pakai aphai. Pha jousen. Kipa me. Amasa chu hung kon ho ahin. Anu kha pa chu mo hin pe jai ni. Practical a jong ni them te kibol le pha. Tun, mi hoi ngen jong na kisuto uvin. Namasang uva kadin lou le, mi tam lou uva in nervous kache tin che. Mopui ding ho na, amaho hi, adia, alolhing ahi. Jan hap kada chu, ipi ham akin hon chai uva, kolanga hung doh, ka vet, hadi se su ngen chen. Akipa thei dan u chu kati hi na. Acha akipa ho hi, dindoh masat sao te ti kalunggel a um in. Mopui dinga hung kalson ho, insung mi hen la tute jong le, nangho hi na, mo la ding ho lungjui sese toh na, insung mi ho hung dingdoh jen pan ti. Lungset in mo la ding ho hung dingdoh bou. Pakai min in. Nangho sang le tau na. Ai, kipa me to tau te. Na hoi thei ve. Mi hoi hoi hi lungthim jong pha thei thei ji ji. Chongboi, na kisot le lou ding tin. Mi hoi ngen chang ahi ven na. Aja pa ja me kan sung na sese ka yung ting ki do te. Ati ti ta. Hin thal doh ho. Tin te, ja po khat le ta hin thal doh. Kipa me. Total te. Rasi lang na thao. Agong ho ni rasi lang na gong. Ni vang phai le ma ho ni. Inu, nu va tin, nu va pha kiti ho hi. Kei Gambia kang lut a pet a hi. Lhanglung che ding hi. Tour program sem ding jong lhanglung che ding hi. Achom dia lungthim sunga ti le, lungdoh le, kipah le pa ding ti hi le na. Ilungthim a um ji chu. Ajeh chu o jong nei. Ong ngai na nunga hi, thei tui ne, mo ipi pi ham na. Som, o, thei chen chu na nunga jui ji. Ti chu, chapang lungthim sunga hi, kilha ngai ngai jing ji hi le. Hia chu, tunia, Chongboi, kikhopna thu lang hi kin. Ha sei tapong katin, kakipah thu lang jong kan sei hin tin. I gampi sung uva hin Pathen lungset ichan dan u neo khat kasei ve nom in. Tukum hi tohgon a jao lou, Meitei gal hi koima chan a het lou ahi. April chan a hin, kilhahna thum, aban le Holy Marriage khat ana um e. Li in chan ha, gamgi sung uva na. Tui le lum cha ka. Aban in mi that mi a pet chun kihe lou chu hin, hin kipen tauve. Kuki chate hi gari nei sir le. Kivut masa nang lou, phung, ta kichom lut a. Kipen le te, in pet phat uvin, kipen tau. Tani le thum chu, huchi chu in nang tau ve. Hen September, October to December chan le hin, phat hung chi chi kit le le chi kah lai hin, kilhahna, kichenna hi, li mama um ding la um kit na. Ka kipah le jing. Mi gambi kan sei le, mission thu kan sei le, PM KBC na hilou khat ni jong mai tin um mo na sei hi na na. Eiho, gambi hina, ibol lou, function ka rei ja kan sei hin tin. Hiche kah la chun, ajon jong, insung, in neipa an sei ta e. Pa Hang le aloinu jong hi, Kotlinphai Central Church a hi Holy Marriage ana nei u ahi. Hiche puma chu kisima le, i gambi sung uva hi kichen, kilhah kiti u ahi. Kovei inei lou tina ahi na. Hiche jouse jong hi Pathen jal ahin, Pathen thangvahna eipeh u ahi. Pa Hang le aloinu hi net umlou laitah jong ahi. Ama jong hi asuh thei hin, suh lou thei kit e. Ding chang a hin khun aman le, suh ding kit e, na lhun na ten. Changkoi, insunga hung keu si. Sum ho la jong vang a kinei in. Lou ho thingkoi jong vang a kinei in. Chanu pha chapa pha kinei in. Hiche mo eikipe hi Pakai peh mong mong ahi ti, atina ding ahi. Tuna Pathen a na kingai a Pathen na bel jing hi, na jong jing ding ti hi. Ka seidoh nom kate. Chuteng le, eiho hi phunggui sut te ihiuve. Ipu pa uvin ajo in kiltah in vangthumpeh na nei jin, vangbohna nei jin. Chule minister pan an nei. Ken jong gambi hina ka vailhah nom e. Pathen in phunggui kisut te ihiu toh kilhon in tuna kilhah Chongboi hi. Phunggui kisutna. Minu lolhing tah in phattheina boh hen ti ka seidoh nom ahi. Hichan chu keiman ka houlimna ahin tin tuin, gambi sunga tohkhompi lamkai ho, department lamkai ho, thilpeh neocha cha kahin hung uvin, hichu hin choi uvin tin, thilpeh nei uvin katin, kan chai uleh, chena lhompi photo session kan nei uve. Ka loi ho, department ho ko kan kou uve. Gal masanga chu Konglen, Pellen ti ham kibol chu. Gal ahin phat a hi, ipi ham ta jam nam jong sakau sunga het a jam pi le ti. Ina hi kile ti, ta hi kile hi kile ti. Phat nungjui a kan kile. Lang phun kibol ho. Kei nunga nang kimo sia na. Aki be din ding pare. Adam ho ka. Wai ni na. Mission chairman pa la ka. Mission chairman pa ho. Mission chairman pa. Sa. Pastor pa. Pastor pa. Pastor pa. Pastor pa na hei ni ta le. Mat bo, tin kikhim mat bo, a kivan na hoi di. Kipa umin, gambi ten phat kan lah nau chu chan chun din sei khel sei kan dal sei da kin lo. Sei fa ma dal kin le kan lo te kipa uve. Hitabang phat pha, phat a imu, Pathen a kona, ahi ti chun, Pathen thangvahna sangpen kape. Tuna hi, kakipana a louva, ahung in, kachanu, kanaonu, Chongboi. Chuti hi khat khat chu kahin ti lou hin tin. Houbung in hung pe ding ahin. Chule akipehna jeh chu themkhat kasei nom ahi. Mihem kiti hi, mona sa thil kiti lou ahi. Achonphat jeh le, mipha ahi jeh a kipe hi, athu pen ahi ta kalah ahi. Phat masan, ute naote ho, pute hon ahin seisoh kit ta. Chongboi hi, apen, ahung neo a, ahung pen doh kipat a hi, kium bom ding ahi. Ama hi kahethem sel in kin. Aphet dan hi, ipute paten, Jou vakhu, ana ti. Jou vakhu hi suhset jong, khohset jong hilou. Aham le le khu gammang langa kija. Mi sa jong hung nelou. Mihem dinga jong hi asuhset neilou ahitai chun. Ipute hin, mipha um le Jou vakhu bong ahi, bong in, ana tiu chu kagel lou ahi. Asam lap tah a sei ding a chu. Asanu, Chongboi hi, Jou vakhu ahi, tahi, ilah lou ahi. Ani kah chu sei ding tamtah um nan tin, Jou vakhu, ai di jong te kan pu ahi. Ya chu, Jou vakhu lhunna chu, ang thupi in tin. Ang khangtou in kati jong chu kahin seinom hinte. Tuin amasapen in Men department jong hung doh uvin lang, abana women hung uvin lang, aseina jong youth ten ahung diu hintin. Keima amasapen in chithi bom chu kahin pe ding ahi. Lungna chithi. Amen. Achan lang kita hin, TAC a, atoh khompi loipai hon hin la hon tin. Amaho ahung kichai chai le, lou thei lou a mi khat ni koi tong japi la a, thilpe nom ham, chang khat chang ni sei nom mai la phat chomcha ti. Tuin TAC a atoh khompi ho loi ho phat ti ta ve. Kipa ume, program kai lheh jongle, keiho jong phat eipeh uva, phat mo thei a ka um jiuvin, conductor pa chunga kipa thu kahin seiyin, hitobang phat pha eipeh u Pathen kahin thangvah uve. Keiho, PHC ho hi nahesoh kei uvin, heu mang in jong asei tai. Kum lhung lhunga, hitia chu, lo jong sang lou, asunga um jouse doctor kei uvin. Kaloinu tuni Chongboi jong hi, ahinkho stage khat akhokalna ding, abana ache vena ding, nikho lhahna, nikho ahin keiho jouse jong kahung jao uve ti hetna dinga chu kahung dingdoh u ahin na. Pathen in umpi intin, Pathen in phatthei hin boh intin. Tuni nikho hiche lai hung ding program kakisip lai u ahin. Kakihou uvin hiti chun kagei toto le, mi nikho lou hi kahin geldoh uve. Hung lou ding katiu le. Ipi kum lhung lha lhung a man lo sang lou a hilai a niseh a duty kichen kiche tah tah katiu ve. Hiti chun ngailutna nei tah in hung mo hung hung ding jong chu nom kasa pouvin hiti jeh chun kaloinu ding uvin thil lentah tah ho poh ding kiti le gal lai to lai hijeh in jamna khat um hen lang hile poh hahsa kati uvin. Hiti jeh chun mantam tah in hetjingna ati hon, memento khat kahin sem uvin, hichu nungah nao thim in chulai hin hung simdoh le phante. Hello. Kasim masangin chu hi ahi. Kasim ahi. Hin sim jeng te. Ngailut Jemkoi, Lheineichong, Chongboi Haokip. Pathen mapuina jal a, Pathen houdan thenga, theng nei thei dinga na umna chunga, na loi na gol cheng in jong, ka homthona vetsahnan, hiche mangmo kipa thilpeh in kahin peuve. Chun Pathen in na keng neina a, han le vang in na jui jing hen lang, na lhunna a insung mite kineppi, minu lolhing tah hung soh dingin, Pathen in phattheina boh jing tahen. Proverb bung 3 chang 3, tahsanna umna le na kitahna chu lhasoh hihel in. Date 27 December 2023, presented by PHC Sajik staff. Sajik staff a um cheng cheng hung dingdoh uvin katin, chulai hi photo session jong kanei kit diu ahi. Tunia ka loinu Chongboi kahin vailhahna nu mo chu ahile, na chi le chan a, mite a dinga phattheina hi dingin Pathen in na umpi jing tahen, keiho phat hichan tante. Kipa umin tuni Chongboi Pathen min jal a dan thenga jinei dinga umna chungchang a, hi jongle kin jong pon jeng khat kapeh nom in, kipapi um kasa lheh jengin, kum 30, kum 30 thim didi ho nunga ang hiuva, thengsel a dan thenga jinei dinga hung umdoh keiho hi, mihem koi jouse, nunga koi jouse na mo jo lou thil ahin. Hijeh chun ama chunga hin Pathen min loupina thangvahna kapen, ama jal in Pathen kathangvah in. Hiche neocha jongle hiche pon beh khat hin beh tin kagel in. Kakipah e. Kei Pathen in phatthei boh in tin, achena chan a Pathen phatthei bohna, cha le nao, sum le pai, nei le gou, sang le mi abonchan Pathen in achunga phattheina lhingset pe jing tahen. Tuni nikho hi Pathen in eiho gel sanga hoijon, phajon, pha pha eipeuvin, gamsung a boi jongle, chutengle, hung kikhom mipi ho jouse jong, na phat mantam tah nahin dalhah uva, chulai kin lolhinsah dinga neihung lhah khompi jeh uvin, naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen kathangvah e. Hung ahin sei ho chun kaphatna ngen ahin sei in, ahivangin kanu chu apha in, ken jong pha kasah mama in, kaneo a pat a hi khatvei jong eivoh jong kakisa hih in. Ahivangin kanu phatna hi 50% jong kakilah jou pon, 50% jong kapha jou pon. Ka u te ho jong chu apha soh kei in, kei hi amimo pen, aphamo pen kahin, aneo pen jong kahin, alhum pen kahi tutu in, aneo pen kahi tutu in. Chu hin tin. Kasei nompi pen chu hile, tunia hung kikhom ho jouse, pastor pa hin gambih lamkai ho, nute lamkai ho, chutengle insung mi, u le nao, pi le pu ho jouse, achung cheh uva kakipana sangpen kahin phong e, kei seinom chu hichan tante, kakipah e. Kipa um e, tuin phat achaina lam Ti tan, ajo lam teng le, thangvahna la, houbung la number 28. Hichu, ana, houbung na lamkai hon. Phat chaina tao ding hi, Pu Haokhollet Mission Board Worker Committee ding ahin. Tuin bepan kipa thuseina chu hin nei in, tun bepa phat pe tauve. Amasan phat u achaichan gei in Puipa Pathen thangvah in um hen lang. Kipa thuseina achaina chu kahung hil ji tan. Kipana tamtah in ka masanga hon asei tan. Ahijongle, ken jong chu akum khan khat sei ding ahin. Saji Tampa PHC ho chunga kipat lamna thu ngaidam kahin thum uvin. Ajeh chu, hesah lou vin, ano nang chop lut jeng, van ni jao jeng chu, keiho dinga ngailutna sangpen chu, thil kamu chu, keiho kipah mama uvin. Chongboi Basin thangvah vang chun hesah lou chu. Ano kibop jing ni uvin na. Ahi ti jong le, tao khat hina chu ngailutna hung hi uvin kakipah uvin. Tuni program suhlen dinga hung sah le thanga u le nao, pi le pu, nu le pa te ho abonchan kei uva, ina toh i tham u, in dalha uva, chulai a thing hi lolhing sah dinga hung thei uva, program achaina chan gei a hung chapui thei cheh uvin le bon chung uva kipa thu kahin sei uvin. Chule, minister a ipanpi u pastor pa, Pastor Seiboi jong ama minister a kilai a, aphat ho ahin pe thei a, kin hung lhahpi thei chin ama chunga kipa thu kahin sei kit uvin ahi. Chule, neh le chah isempiu, tucha a pang, chule, lhacha a pang, tua jong kiseimo a um jing nalai hiuvin, amaho jong, ganthana a pan hihen lang, chule, amat ding hihen lang ipi jongle, kin hi ahung boi a pat a, alolhinna dinga hung lhai ahiuvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei kit uvin ahi. Decoration eibolpi ho jong nunga kolang ho ahiuvin, amaho jong kilom tah le hoitah in eiboldoh pi jiuvin, amaho chunga kakipah uvin. Chule tuni cameraman pa jong, ama jong, camera ho hoitah in kappi thei jiuvin kakipah uvin, insung thei jeng in, chule, thil dang dang a, ga min phah thei jep hijongle, program lolhinna dinga, eilhaipi uva, atha le jung sem a, mi jouse lung le tha ho, sum le pai, aning ning a hung pang jong um ding ahin, amaho chunga jouse kipa thu kahin sei uvin ahi. Chule, kakipana u vetsahna chu thilpeh jong neokhat kahin bol nom uvin, insung mi, insung haosapi le haosapu, aman hung hon intin, peh thei ahilouleh, thilpeh dol hi peh thei tamtah um nan tin hijongle tunia kahin peh diu hi, keihon ajo kham a kahin peh diu hile, pu, amasan, kin neipa, pastor pa hin pe uvin katin. Kakipah uve. Abana pute, Pu Lhunpao. Hung lou le, ala thei khat in lahpi diu ham. Hung tina. Abana Pu Thongpathang. Pu kati nai chu. Ngai pu. Ja, Pakai aphai kiti na thei lou ham. Apom lou sei kan tia. Nung tamtah in, ahivangin, kihou nung hia chu khat. Gal le tol toh imacha bol louvin ati uva chu, aram ho chu kibol talou ahi, tunia apu teni chu amin kut, amin kilah nanu te ho ahi jeh a chu, alou thei lou a kan bol ahi. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh ding phat ho jouse, imon ho jouse kingaidam hite. Kasuhkhel kabol thei ho jong, keiho hi mihem lou te kahiuvin, lunggel seh khel lou thei lou te kahi. Tunia, jin ho jong chu khat chang kamu pha lou. Mi jong, kei mi, kangol dan dan mi jong kahet them lou na. Sachih lah, chakap lah, kasopite ho chang jong kahet lou. Ahi, kanaonu jal a khen khen, heni, heni, tile, kei jong ahe dan a kamu vang a. Kasopi ho chang khat chang kahet lou. Kasopite lah, kasopi ho lah, ka u Nemchin bou kahet. Nitah in kum a kei ni, hethem soh kei nang te ti jong. Keiman kahin chan. Hijeh chun nabonchauva chu kangaidam kathum. Neocha hetthemna chu kahin thum uvin. Thilpeh jong neocha kahin pe uvin. Chongboi jong thil khat imacha kapeh lou diu ahi, ajeh chu gal le tol lai a, ajam phat le ano phat beh thei diu ahi. Ol a thu le la ahung pat phat le, chilai le chun kahin pe diu ahi. Gal le tol hijeh chun neocha ajang khai khai a kimol ahitan, kasei khel kabol khel lou. Tamtah um maithei. Keiho insung langa kona, khut neocha kahiuvin, houbung neocha kahiuvin, kabol jongle, thilha mama, program chilha, chilha maimai tabang khat ahi, ahinla, tulai, thuboi laitah a, mi hijat jong kikhop jouva, nung lhahpi jong hi kavet na le thu, kipah mama jing uvin. Ka program hoitah kathai thei uvin, Chongboi in atup pen, dan thenga jinei ding ti, dan thenga kilhah ding, ti chu, ana tup pa chu, kasuhbulhingpi jiuvin Pa Pathen kathangvah uvin, nangho jal in jong kakipah uve ti chu, insung thalhenga kahin phon ahi, kasuhkhel kabol thei ho, nei ngaidam in, kingaidam to te, ti chu, keiho a kon chan chu tan ti kakipah e. Pakai phattheina nei hauve. Program nung lama chun. Ana ding peh peh hiu tin, Pathen geldoh soh kei u te. Loupi pen, hatchungnung Pakai hing jing ka Pathen u. Na mi lungsetna kidang tah nei chan kit nalai uva. Ka hinkho tui mei chabang tuni chan geiya nei koipeh u chung chuna, tuni program jong Pathen. Jania, i man chun ho, ipi ho chu, i kihet soh kei u chu hin, ahi jeng in na. Aban phat le, aban dungjui a i kisei to diu tan tin. Chu, adang ipi sei be ding um ma mana. Kan pa, program dun chu na. Ama in, Thadou khat taona in neipi, chu chu hita lou ding. Na, chu vai pun taona in nei ho ding a sei ding. Ai, chu khat. Lai taona in mang len keiho jong. Kin lam jona kikile pi jing ta di jing. Mina chun chang le chang i sen ka ti le. Phat mina so na gel ka le ka ti le ka le ka hung do ka. Tai keiho mi la, tai keiho sun bi ding. Taona mang len ka chi ta di jing va chu, pa thu chang le chang ni te. Sei lou ding nom ka sa lou la ka chang di le, na thil dang thil chom na ngai ko. Ni chun tu chun Pathen lungsetna jal in keiho jong abul a ka hung keu sun, pet va pet tu ni chan in. Lamka ti ka boina imacha jong um pon. Ka hung lang uva hin, ka kile lang uva hin, boi lou hin. Pathen chan Lamka in jot jing. Jan van ka tu chun ka hung kile in. Ti chun boina imacha jong um pon. Akipet a kipet sa tuni chan in. Ka bol ka toh jouse u chu. Abonchan, icha phamoi ti sei lou hel in pha ni sa ti sei lou hel in. Keima hoi macha hi jong le. Kangvai bolnau ka kelsun na ven nang ka bol ka toh na ve jong le. Abonchan nang. Lungheisel a, na um jeh in, nei san thei lou kati ding ham. Ka gel ka kipa behseh in, vai pum pum kipa chu ka hin sei e. Ajeh chu, tabang in tamteng jong mo jou lou ka nei. Amasa lai ka hung chun ka sei tan, keiho hi, loi ka le jong in te lou jong in tin. Keiho Aijang te hi, ka pu, ka piu khang a pat a hi, Pu Mangnung te kan don teu ahi. Tu khang a kijong ho hi khang li khang nga lam tam in. Hijeh chun, atua kijon to le le ji hin, loi khaina sung thu che tin, lou kha. Keiho Aijang te hi, ka pu ka pa pat a Lungzagam, Rabong ka mang thang le na pu te ka hin jon uva. Keiho hi gen nung kana gen thei u. Pu te kana kep le na cha kana pusa ka pu te ka pa te ho na bon a hiche gam a hi kivui nge nei. Tuna keihon chanu chu atung kanu la hi. Ai, pu pa chu sei le. Ka bon, ka jon ding a lom ta. Ai ding mong mong kam jon va ka la va keiho. Ngai lu kin ngai lu pa. Achung uva seikhel bolkhel ding lam le, lam, avel in kan kin lam. Tun keiho che tau leng jing le hin, kholanga keiho nung kin, kan tuna banga hi, marriage kin chu kahin bol diu ahi, tua hin, kasei nom khat chu, lekha hi, program chu ti um. Program a hung lau ding. Keiho ngaito le, program kan hung ko ko tin ka di lo. Mong du lo hung te kan hung kan lang jing jong le hin. 11 te. Hichu a hi keiho nung tuna nangho banga hi ka gam tina ka che jong ka bol khu. Tunin nangho mi hom mi che khop lam, ima te jing a kon kho che mei ti le. La chu, a jo le, ka Kala ni sa tin, wan ni le, ka sei. Bathroom te ka sei, hotel hall a sung la, bathroom sei ding, tuan la program ni, kipalam lou ben ni jong lai la, na hin chan chapa, ni skin na hin. Adang ni jong le, ai jong le, ka sei wan ni. Eiho chan chu kikim jong la hin tia jong la ti na ka le ti na ka. Mun dang a ka ti tam the roi ka ya. Ti thu chu het ti thi ni wa kan si. Se ding tu se ding tu se ding tu. Ading la lam lung le no. Ti ma se ba ho. Ading la lam se ki ngai lam. Kan ding la kan se chu, Kipa umin, kan pun. Kipatlamna le temna ineipi un, jinga, kichenna ding khu ngai. Chulai houbung mite le, khothin mite. Lhangnong khothin ho chu bona na kou le kahung teitei diu ahi. Som kahung val le chu Lhangnong khothin kahi diu tai. Ahile, jinga di chu. Kahung thei chan chu hung tei ding ahin, in umna lai hi di chu. Kipa uvin, nua kona temna kamna val chu. Ipi chu itile, tua hi vaikon a lam nei ta jeh chun, ina kona vailhahna khat nei dingin Chongboi chu, Pu Jangron ka di kan chun, aphat, la ti di, houlim na, houlim tin tang na nei pi pi ti, a chai le che. Ipi lo masa tu ham le. Kichapa, kichapa. Kichapa hi, Ache ding mana kisuto bata tuna che Chongboi. Chongboi chu Bible in asei lou. Numei chu ajing a di. Hiche banga chu, iye lai le, ka thei hi. Hijongle la, thilpeh chu sa jeh a chu, lhaset jong ibol lou diu, ka jong, iso jong, bol pou te. Kinuisat heu chan, kilhen u kati hi kahin sei nom, Chongboi in adeh a chu. Lunghopna nei dan lang, Pathen sunga, Pathen thupi joh, kipan ahi ti jong chu kahin sei nom in tin. Hijeh chun, kingailutnau le kingaisatnau, kivaipohna ho chu, ache jeh le. Pathen vangbohna hi ti chu mu lou. Te hi tauvin. Tin jong, Pathen in, vaipohna chu mo, tao chu kahin nei. Taona nei soh kei uvin lang kei. Hou dinga chu taona kahin nei ding ahi. Lungpi chungnung kahin nau le kadon nau. Hepa phatthei boh channa, lampi boh channa, hou lou na, lou mana hin. Seipu chung kilou hi, kana kana nangma. Pakai keiho pen na in sa louva, nangma pen na jal a, phat chan dia vaikon thei dinga, nei tha jiuvin, simsem louvin, kipa thu kasei in, katou lai ahi. Achu ka Pathen, nangma kikou in lang, mun si, monu jong hi, vaikon in kitauvin. Apu a, ala hi ho, ahi vin. Monu jui ding ahi. Ho jouse jong. Pakai, nang louva chu imasa hi. Nangman amun le, nangman pin lang. Asina va, nangma kimanchahna va, nangma pui jang kei in lang. Damtah a in mun a houbung mun a mite ho toh kipa thu asei tokah uva nangman lhagao va nasin dingin ti nang kataovin ahi. Keima kachompeh hijongle napanpina kahin ngaichat na. Ijakai kamalampi uva nangma hung pang ding kati le, napanpina ngaichat thangvah pon. Hijeh a Jesu Christa mina katao ahi. Amen. O ka nao boinu, Pakai jin eipe, kavan choi dei la. Jing sung le vang kholai sunga, nahung pa in leng hoi selin. Jing sung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan boinu. Kei nei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. ami.